Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv, zoux leiz-baaix. Norm leiz-baaix mbuo benx nyeic hlaax daauh norm leiz-baaix oc, bun mbuo nduov juangc jienv aengx mbenc nyanc singx hnaangx. Ih hnoi se nduov mbenc singx hnaangx wuov dauh ninh mv yiem oc, ninh mbuo i dauh oix jienv mv yiem nzengc mi'aqv. Daaih mv taux zoux leiz-baaix nor, yie ganh tengx mbuo zorqv wuom dapv jienv nzormc oc, bouh jienv daaih an jienv naaiv. Se nduov mbuo yietc zungv jiu-baang tengx jienv oc, mbuo maaih buonc dongh wuov dorh fongc horc deix wuov. Yie oix bun mbuo i buo laanh fai hoqc daaih liuz, meih mbuo laanh mbuox laanh liuz, meih mbuo gengh nzunc oc, meih mbuo haih duqv tengx jienv mbenc naaiv singx hnaangx nyei oc. Naaiv se nduov mbuo dorh fongc horc nyei wuov norm gong nyei mienh tengx zoux naaiv oc. Jiex daaih mbuo yietc zungv nduov, ih hnoi mbuo yietc zungv duqv microphone longc mbui nyei oc. Mv baac yie haiz mbuo baaux nzung yaac mv nangc mbui. Liuz nduov mbuo daux gaux yaac mv nangc mbui. Yie oix gorngv mbuox mbuo oc, se mv zeiz gorngv mun mbuo, mv baac yie oix mbuo taux zoux leiz-baaix ziangh hoc mbuo oix zuqc nduov jienh jiez sin daaih oc. Haa^le^lu^yaa fai? Haa^le^lu^yaa fai yietc zungv oc. Tov jiez sin daaih yietc zungv, sou dangh mbuo sin oc. Yie oix mbuo daux gaux ziangh hoc yaac mbuo jiez gorn mbuo yaac mbui nyei, mv baac setv mueiz mbuo aamen mbuo yaac mbui nyei nyungc wuov. Hnangv nor liuz yietc zungv aamen. Mv baac mbuo daux gaux jiez gorn hlo deix nyei, dangh setv mueiz aamen wuov muangx mv haiz nor, ganh dangh mv maaih deix caux jienv mbuo daux gaux gorngv aamen oc. Hnangv nor, everybody oc, yietc zungv hnangv nor oc, mv zeiz gorngv yie ganh fai meih hnangv nor fai ninh hnangv nor, mv zeiz. Yie gorngv yietc zungv bun yietc zungv oc. Liuz mbuo daux gaux koi leiz-baaix, daux gaux fongc horc, daux gaux bun leiz-baaix, yietc zungv oix zuqc hnangv nor oc. Mbuo caux Ziouv gorngv waac duqv nyaiv. Gorngv mbuo nyaiv, mbuo nyaiv daux gaux fai nor yaac mbuo nyaiv Tin-Hungh, mbuo nyaiv Yesu oc. Hnangv naaic, mbuo dorh nzung yaac mbuo zuqc yietc zungv zungv nduov maaih zoux daaih ndin nyei, zoux daaih nduov bun ninh yuoqc duqv yietc zungv caux jienv baaux nzung, maaih ngaengc caengx nyei, maaih Singx Lingh nyei yiem naaiv norm ziangh hoc nyei waac yie oix hnangv nor bun mbuo nduov. Yiem naaiv mingh oc, mbuo zoux, mbuo oix dorh nzung se hnangv nor oc, mbuo daux gaux se oix hnangv nor. Liuz tov bun mbuo duqv hiuv oc. Liuz mbuo nyei Ging-Sou nyei waac ih hnoi mbuo maaih nyanc singx hnaangx oc, mbuo nduov hoc dauh gorngv taux horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh se hnangv nor, dengv taux Yesu daaih baamh gen. Naaiv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu daaih baamh gen liuz zuqc dingh ziepc nzaangc jaax, mbuo zuqc laengz zingh ninh se hnangv nor. Meih mbuo yietc zungv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc. Mv maaih haaix norm dorngx aqv. Thanks be to God. Ninh gorngv heuc mbuo, yiem janx waac gorngv heuc mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zoux haaix nyungc, mv baac laengz jangx taux Yesu liuz laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Hnangv nor, liuz yiem naaiv hoc dauh gorngv taux laengz zingh nyei jauv oc, mbuo doqc Ging-Sou yiem naaiv Yietv Ko^lin^to 11 zaang 23 taux 26 yiemc, liuz Da'nyeic Ko^lin^to liuz da'juov zaang 15 yiemc oc. Longc i kang Ging-Sou, da'yietv zungv yiem Da'yietv Ko^lin^to fienx, Da'nyeic Ko^lin^to fienx. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou yiem da'yietv kang mangc oc. Ninh gorngv taux hnangv haaix nor nyanc Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Da'yietv, 23 yiemc oc. Weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yie yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. 25, nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. 26, meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv, Hnangv naaiv nor zoux taux ninh aengx daaih. Se yiem Ging-Sou nyei waac, mbuo nyanc singx hnaangx nyei waac. Baulo gorngv, yie jiu bun meih mbuo mi'aqv oc, se weic zuqc Ziouv daic wuov muonz, Ziouv daic ndaangc muonz wuov, ninh zorqv zaanv zorqv njuov, zorqv njuov zorqv zaanv daaih zoux naaiv deix jauv, zoux mv benx nyanc zuonx hnaangx, gorngv naaiv deix waac. Baulo gorngv, yie zipv daaih nyei jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei, yie zipv daaih yie yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se Baulo jiu bun mbuo ei jienv zoux, mbuo oix zuqc mbenc singx hnaangx nyanc hnangv yietc gau nor, hnangv dongh jiex daaih zinh ndaangc Ziouv Yesu zoux nor, mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Ziouv Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo yietc zungv weih jienv wuov yietc norm dieh, dieh junh deix nyei, mv baac i bung mv ndongc haaix junh wuov nyungc wuov hlo nyei liuz, 12 dauh sai-gorx yiem wuov juangc jienv zorqv njuov nyanc, juangc jienv zorqv wuom hopv. Yesu bouh, Yesu zorqv njuov daaih liuz mbuox ninh mbuo, liuz daaih ei jienv nyanc, ei jienv Yesu nyei waac. Yesu zorqv wuom zaanv daaih liuz mbuox ninh mbuo ei jienv Yesu nyei waac hopv. Hnangv nor, ih zanc mbuo zoux daaih mbuo yaac ei jienv Yesu mbuox mbuo wuov. Liuz mbuo yietc zungv jiu-baang mienh, mbuo zorqv nyanc zorqv hopv se hnangv nor. Mbuo zorqv daaih nyanc yaac hopv se hnangv nor. Mbuo aengx doqc da'nyeic kang Ging-Sou, da'nyeic Ko^lin^to wuov da'juov zaang 15 yiemc. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun dongh liemh hnamv maiv, hnamv, liemh hnamv, dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Nyei Mienh waac gorngv, Thanks be to God for His indescribable gift. Maiv maaih waac gorngv taux nyei hnamv wuov norm zingh nyeic. Se haaix nyungc? Mbuo da'maaih nyungc-nyungc hnangv oc. Gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo ziouc zorqv Yesu daaih hnamv taux fungc hnangv naaiv zoux, haih ndongc naaiv teix fuc haic nyei zingh nyeic bun yie mbuo. Tin-Hungh zoux naaiv nyei teix fuc haic zingh nyeic bun mbuo. Se dongh naaiv, ih hnoi mbuo oix maaih nyanc singx hnaangx, liuz mbuo mbenc daaih se wuov jangx taux Ziouv Yesu, aengx laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yesu bun njuov bun zaanv mbuo, mbuo zorqv daaih. Yesu mangc liuz gu'nguaaic lungh, ngorc hmien mangc liuz gu'nguaaic lungh, yaac nyanc yaac hopv. Naaiv se yie nyei sin njuov, beiv taux Yesu nyei sin. Nyanc se beiv taux nyei sin oc. Oix zuqc hnangv naaiv zoux taux yie aengx daaih. Wuov nzunc Yesu daic mi'aqv. Yesu daaih daauh nzunc wuov, Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen wuov, ninh 32 hnyangx naaiv ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Liuz mv nzunc naaiv, ninh gorngv zoux taux ninh aengx daaih se yie mbuo benx Yesu mienh, yie mbuo mouz dauh yie mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux, oix zuqc nyanc singx hnaangx nyei. Yie mbuo sienx liuz Yesu oc. Liuz yie mbuo zoux taux ninh aengx daaih se dongh wuov mbuo nyei maengc setv mueiz aqv. Mbuo cuotv baamh gen aqv. Mbuo mingh yiemh gen aqv wuov, mbuo bieqc yiemh gen nyei ziangh hoc, Yesu aengx daaih. Mv zeiz ih zanc oc, mbuo nyanc liuz seix hnaangx zuov jienv Yesu wuov zanc daaih. Yesu yiem haaix, Yesu daaih, gorngv mv gaengh daaih, mv zeiz hnangv nor hnamv oc. Mv baac Yesu mbuox mbuo zoux taux ninh aengx daaih, weic zuqc mbuo nyei maengc nzengc nor mbuo mv zuqc zoux aqv. Mbuo cuotv naaiv baamh gen nor mbuo haih duqv buangh Yesu. Yesu aengx daaih dorh mbuo, se yiem naaic oc. Deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, zorqv njuov daaih bun mbuo nyanc liuz, zorqv zaanv daaih bun mbuo hopv liuz, njuov beiv taux Yesu nyei sin se dongh naaiv Yesu ganh nyei sin aqv, zuqc dingh ziepc nzaangc jaax wuov. Nzunc naaiv zaanv oc, wuom beiv taux Yesu nyei nziaamv, se dongh wuov ninh liouc cuotv nyei diemv-diemv nziaamv yiem ndiepv jiex ndau. Ging-Sou gorngv diemv-diemv nziaamv, nziaamv naaic maaih hatc maaz, weic zuqc ninh nyei nziaamv naaic tengx mbuo nzaaux ndutv nyei zuiz. Mbuo dauh dauh mienh, Yesu mienh zipv duqv deix nziaamv. Liuz mbuo ih zanc mbuo hopv, mbuo nyanc naaiv beiv taux hnangv nor. Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo mv nyanc, mbuo mv hopv nor, mbuo maiv gaengh hiuv duqv Yesu oc. Hnangv nor bun cing mbuo mv hnamv Yesu. Mbuo sienx liuz aqv, mbuo oix zuqc nyanc nyei, mbuo zuqc hopv nyei. Maiv aapv oc. Haaix dauh gorngv, yie mv gaengh ready oc, yie mv gaengh mv gaengh horpc nyanc. Ih hnoi yie haiz hnyouv mv benx yiem. Dongh jiex daaih wuov nyei hnoi wuov, yie maaih haaix nyungc kuonx hnyouv? Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv? Haaix nyungc mv horpc? Maaih haaix nyungc mv horpc dongh yiem yie nyei hnyouv yie zoux jiex daaih wuov oc? Fai yie gorngv mienh nyei waac fai? Yie gorngv mun dauh fai? Yie mbuo maaih haaix nyungc fai yie caux dauh mv horpc fai? Mv deix naaiv kuonx hnyouv nyei jauv. Mv maiv puix duqv nyanc yaac mv aapv mbuo. Mv gaengh puix duqv nyanc yaac mv aapv mbuo. Mv baac mbuo mouz dauh mienh mbuo sienx liuz Yesu, mbuo jiex jiu-baang, mbuo jiex wuom mienh leiz liuz aqv, mbuo maaih leiz nyanc, zuqc nyanc zuqc hopv singx hnaangx. Gorngv mbuo mv gaengh jiex wuom mienh leiz, mbuo yaac daaih nduov dingc hnyouv nyei oc. Mbuo jangx taux Yesu nyei, mbuo hnamv Yesu nyei, mbuo nyanc yaac mv dorngc oc. Mv baac nyanc nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv oix zuqc jangx taux se Yesu daic div yie. Se gorngv nyanc mv hiuv duqv eix leiz, nyanc yaac mv tengx yie oc, hnangv nor, hopv yaac mv tengx yie. Mbuo zuqc nyanc zuqc hopv nyei, zuqc hiuv duqv eix leiz liuz aqv. Yie gorngv ndaangc liuz eix leiz mbuox mbuo liuz aqv, mbuo oix zuqc nduov nyanc, oix zuqc hopv liuz tengx mbuo. Weic zuqc singx hnaangx naaiv, Baulo aengx gorngv yiem ganh norm dorngx ninh gorngv taux, Baulo fin-saeng gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh hnyouv sie oc, yaac you biauv nyanc ndaangc, taux leiz-baaix ziangh hoc maiv zeiz za'gengh nyanc hnaangx. Mv donx hnaangx, mv zeiz za'gengh nyanc hnaangx, nyanc maanc lai kuv nyei, nyanc maaih hnaangx camv nyei, hnaangx baeqc camv nyei nyanc mv zeiz oc. Se mbenc deix njuov daaih nyanc hnangv. Diqv dien njuov nyei nyapv dangh ziangx mienh oc, naqv nyei mienh ziangx. Diqv dien wuom, biouv wuom, mbuo yietv gangx yietc nzunc hnangv zungv maaih yietc diemv yietc ndiepv hnangv oc, mv nzengc mi'aqv, ziangx mi'aqv. Oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc gorngv mbuo hnyouv sie nor. Naaiv beiv taux mbuo oix zuqc zuov doic. Se gorngv mbuo mv zuov doic nor se weic mbuo gaanv jienv nyanc nyungc maah, hnyouv sie, oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Baulo gorngv naaiv oc, oix zuqc zuov doic nyei haiz daux gaux liuz haiz gorngv yietc zungv nyanc oc, mbuo yietc zungv nyanc. Daux gaux liuz gorngv yietc zungv hopv oc, mbuo yietc zungv hopv oc. Hnangv nor, mbuo tengx mbuo nyanc tengx mbuo, hopv tengx mbuo. Naaiv se gorngv taux wuom beiv taux siang-leiz. Yesu daaih baamh gen, ninh daic div mbuo mi'aqv, ninh nziaamv liouc cuotv mi'aqv, ninh zuqc ding daic liuz aqv. Mv deix nziaamv, mv deix biouv wuom naaiv mbuo hopv div Yesu nyei nziaamv wuov, ninh liouc cuotv nyei nziaamv div mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Siang-leiz, siang-ngaengc waac. Siang-ngaengc waac se dongh naaiv nyei naaiv Ging-Sou naaiv oc, gorngv good news oc, yiem naaiv siang Ging-Sou biei buonv naaiv mingh. Ninh gorngv kuv fienx sou, Yesu daaih baamh gen gorngv daaih nyei waac gauh camv se good news, kuv fienx oc, benx naaiv yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic yiem ih hnoi oc, mbuo maaih i diuc jauv oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh, se maaih hnangv naaiv. Da'yietv kang, Tin-Hungh bun dongh liemh hnamv maiv zaaic nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun dongh liemh hnamv maiv zaaic zingh nyeic. Dongh ninh nyei hnamv se hnamv taux naaiv. Ninh nyei hnamv hnamv taux mbuo. Ninh nyei hnamv hnamv mbuo oix zuqc hnamv taux naaiv. Yie mbuo nyanc liuz aqv, yie mbuo hopv nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux Yesu, mv zeiz hnamv dauh, mv zeiz hnamv wuov biauv nyei gong, mv zeiz hnamv wuov dangh nyei mingh haaix nyei gong, mv zeiz hnamv hitv deix njang hnoi yie zoux nyei gong, mv zeiz hnamv taux yie mv maaih dangh mingh maiv daaih nyanc, dangh cuotv baac cuotv naaiv leiz-baaix mingh maanz lai fai, mingh hei maanz lai fai, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo zorqv jienv njuov, zorqv jienv zaanv liuz mbuo hnamv taux Yesu. Yesu dorh ninh nyei ziangh maengc daaih baamh gen zuoqc yie nzuonx daaih, zuoqc yie duqv sienx ninh daaih, heuc yie sienx liuz ninh daaih. Yie zuqc ei jienv ninh nyei ngaengc waac zoux, ei jienv ninh nyei maengc zoux, nyanc njuov hopv wuom, div ninh nyei sin, div ninh orv, div ninh nziaamv. Yiem janx waac gorngv, God's gift us is indescribable in love that prove it, God it. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv taux naaiv se yie mbuo zorqv daaih nyanc ziouc mbuo hnamv taux Yesu. Meih maaih meih nyei hnamv oc, yie maaih yie nyei hnamv. Yie mbuo zorqv wuom, zorqv zaanv daaih zueiz nyei ziangh hoc, mv zuqc mangc meih nyei ga'hlen, cin-hlen wuov dauh. Yie ganh hnangv, yie ganh jangx taux Yesu hnangv. Meih ganh hnangv, meih jangx taux Yesu. Yie ganh maaih nyei buonc, meih maaih nyei buonc. I hmuangv yaac mv zuqc meih mangc yie mangc meih. Zorqv zaamv daaih liuz mbuo zueiz jienv, meih maaih meih buonc, laengz zingh Tin-Hungh jangx taux Yesu norm ziangh hoc. Yie maaih nyei buonc jangx taux Yesu norm ziangh hoc. Ninh maaih ninh nyei buonc jangx taux Yesu norm ziangh hoc. Liuz mv zuqc mangc ganh dauh, ganh dauh hnangv nor nyanc hnangv nor hopv, mv zuqc mangc, mv zuqc hnamv hnangv. Mbuo zorqv jienv njuov, zorqv jienv zaamv liuz mbuo jangx taux Yesu, meih maaih meih buonc, yie maaih nyei buonc zoux hnangv nor, mbuo nyanc horpc. Se mbuo jangx taux naaiv, mbuo jangx. Yiem wuov gorngv, Yo^han 1 zaang 18 yiemc wuov, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Kungx maaih ninh nyei ndoqc Dorn, dongh yiem Zaangc Diex nyei ga'hlen wuov dauh, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Se Tin-Hungh naaiv mbuo mv maaih haaix dauh buatc jiex, mv baac kungx Yesu ganh buatc hnangv, kungx Yesu ganh hiuv duqv hnangv. Dongh yiem ninh ga'hlen wuov dauh ndoqc Dorn hiuv duqv Tin-Hungh hnangv. Aengx maaih joux gorngv, Yesu daaih Tin-Hungh aqv. Gorngv mbuo mv buatc jiex Tin-Hungh nyei fangx daaih, mbuo buatc jiex Yesu, mbuo buatc Yesu naaic daaih Tin-Hungh aqv. Mbuo buatc Yesu fangx daaih Tin-Hungh nyei fangx daaih dongh naaic daaih hnangv nor. Mbiv wuov Hipv^lu Sou 12 zaang 1, 2, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung aqv. Mbiaauc maengx bung. Da'faam, meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh diev doix-dekc. Hnangv naaic meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Yie mbuox mbuo oc, mbuo sienx nyei Yesu, mbuo maaih suei nyei hnyouv nyei fai? Mbuo maaih hnyouv namx nyei jauv nyei ziangh hoc nyei fai? Maaih ziangh hoc hnyouv namx nyei fai? Mv dungx suei. Oix zuqc mangc dingc Yesu. Tiux mingh nyei ziangh hoc oc, beiv taux Baulo fin-saeng beiv taux tiux nyei mienh. Tiux nyei ziangh hoc oix zuqc mangc jienv mbaeqc, hnangv dingc jienv mbaeqc waac oc, gorngv mbuo mv deix 10 laanh mienh fai 20, 30 mienh, haaix dauh oix tiux duqv taux mbaeqc wuov mbaeqc ndaangc nor, haaix dauh duqv da'yietv, haaix dauh duqv zingh nyeic da'yietv wuov nor. Nor mv deix mienh oix tiux aqv. Se tiux taux, yie tiux taux ndaangc nor, yie duqv da'yietv norm zingh nyeic. Meih tiux taux ndaangc, meih duqv da'yietv norm zingh nyeic. Liuz da'nyeic wuov dauh maaih buo norm zingh nyeic zorqv hnangv oc. Da'nyeic wuov dauh duqv da'yietv duqv gauh camv. Da'yietv dauh duqv gauh camv. Da'nyeic dauh duqv zoqc deix, da'faam dauh duqv zoqc deix. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mangc dingc Yesu tiux, hnangv tiux nyei jauv nor, hnangv tiux nyei eix leiz nor. Liuz aqv, mv dungx mangc haaix nyungc oc. Jangx fangx nzung yaac gorngv, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu mingh, mangc mingh nyei ziangh hoc mv dungx mangc naaiv mangc wuov. Yie laengz zingh diuh nzung oc, mbuo baaux nzung. Hnangv naaic ninh gorngv mbuox mbuo mangc dingc Yesu mingh tiux nyei ziangh hoc, mbuo ziouc mbuo duqv orn-lorqc yiem naaiv. Ih zanc zungv Tin-Hungh ninh bun Ziouv Yesu zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung aqv. Naaiv mbuo hiuv duqv Yesu zueiz jienv mbiaauc maengx bung zoux nyungc. Ninh zueiz jienv mbiaauc maengx bung tengx mbuo mangc njiec mbuo baamh gen, mangc njiec mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh, mv gunv zoux longx fai zoux ciouv, zoux nzueic fai zoux mv nzueic nyei jauv, Tin-Hungh hiuv mbuo nyei. Hnangv naaiv Yesu oix haaix nangh daaih faaux tin-dorngh mingh zoux Ziouv, zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx wuov norm dorngx. Hnangv naaic bun mbuo mangc dingc Yesu tiux, mangc dingc Yesu, sienx dingc Yesu, mv dungx huin nqaang. Mbuo mingh sienx Yesu aqv, mv dungx mangc naaiv mangc wuov. Mbuo sienx Yesu aqv, ga'naaiv mbuo guoqv nzengc mi'aqv. Mbuo mangc mv lamh longc aqv oc. Mienv zoux mv lamh longc aqv, mienv mv tengx mbuo. Mv zuqc nor mbuo mangc dingc Yesu tiux. Ziepc nzaangc jaax yiem ndiev wuov gaengh wuov, yie mangc dingc tiux taux wuov, ziouc buatc ziepc nzaangc jaax, ziouc zorqv duqv ziepc nzaangc jaax. Aamen. Naaic bun mbuo ging hnyouv oc, mv dungx namx hnyouv namx, ninh gorngv dungx suei, dungx hnyouv namx. Sienx liuz nyei mienh mv dungx hnyouv namx. Mbuo mangc dingc Yesu tiux, mangc dingc Yesu maaih gorn-baengx nyei wuonv nyei. Sic oc, Gong-Zoh sou 20 zaang 35 yiemc wuov, yie zoux nyei nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh. Jangx jienv Ziouv Yesu hnangv haaix nor, Ziouv Yesu nyei waac, ninh gorngv, bun nyei mienh gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei mienh. Ziouv Yesu gorngv, heuc mbuo jangx jienv oc. Baulo gorngv, yie zoux nyei nyungc-nyungc bun meih mbuo zuotc nyungc hnangv. Mv baac jangx jienv oc, bun nyei mienh gauh duqv zipv maaih orn-lorqc, duqv zipv nyei mienh oc. Duqv zipv mienh gauh bun, gauh maaih orn-lorqc duqv bun nyei mienh, naaiv maaih hnyouv eix leiz. Yie mbuo sienx liuz Yesu oc, yie mbuo duqv nyei orn-lorqc aqv. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo nyei se baeqc baeqc bun hnangv. Hnangv naaic bun nyei mienh caux zipv nyei mienh, zipv mienh gauh duqv orn-lorqc. Mv dungx namx hnyouv, dungx suei. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic, dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei se oix zuqc hnamv taux naaiv. Mbuo ih hnoi mbuo hnamv taux naaiv oc, mv maaih waac gorngv nyei zingh nyeic fih hnangv nyei. Da'yietv, da'nyeic Ko^lin^to wuov, yiem eix wuov, 14 zaang, da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang 14 yiemc, 14 yiemc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc zoux hnangv ndaang nyei qiex nzaanx mingh norm-norm dorngx bun mienh hiuv duqv Giduc. Tin-Hungh longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex. Mienh muoz, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, gorngv mbuo zoux nyei eix leiz maaih nyungc zeiv nor, mbuo zoux nyei nyungc zeiv naaic maaih eix leiz nyei nor, bun mienh buatc mbuo nor, mbuo benx ndaang nyei qiex. Mv baac mbuo zoux nyei eix leiz buatc bun mienh daanh mbuo, bun mienh daanh Tin-Hungh mv zuqc naaic, mv maaih ndaang nyei qiex. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, zoux ziqc zuiz Tin-Hungh, zoux ziqc zuiz jiu-baang, zoux mv luonx horngc nyei jauv, se mv maaih ndaang nyei qiex. Yiem naaiv Giduc mv bun maaih ndaang nyei qiex bun mbuo, yiem mbuo mv duqv ndaang nyei qiex. Lomaa, mbic wuov Lomaa da'hmz zaang 15, 16 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei ziouc zuqc daic. Mienh camv nyei zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh, Yesu Giduc, nyei en bun meih mbuo camv, bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc laanh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc laanh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz, mv baac Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic, ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv beiv taux mbuo, Aa^ndam zoux zuiz oc. Loz-hnoi Aa^ndam Haawaa i dauh zoux liuz zuiz daaih liuz aqv, baamh mienh yietc zungv baamz zuiz. Mbuo dauh dauh mienh maaih zuiz nzengc mi'aqv. Tin-Hungh funx mbuo, mv Tin-Hungh ganh mv maaih zuiz hnangv, mbuo baamh mienh maaih zuiz nzengc mi'aqv. Weic Aa^ndam, weic laaix Aa^ndam caux Haawaa. Liuz aqv, nzunc hnoi Yesu daaih oc. Yesu ninh bun ninh ndoqc Dorn daaih, Yesu daaih baamh gen liuz, ninh zuqc daic div liuz mbuo naaic, mbuo dauh dauh zungv guangc liuz zuiz aqv. Hnangv Aa^ndam baamz zuiz nor, yietc zungv zuqc baamz zuiz wuov nor. Nduqc dauh mienh hnangv, fih hnangv nyei Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax yietc laanh hnangv, yietc laanh mienh zoux nyei sic hnangv. Yietc zungv lungh ndiev mienh duqv zuoqc nzuonx nzengc daaih. Sienx ninh nyei mienh aah, duqv zuoqc nzuonx daaih yaac hnangv duqv longx fih hnangv nyei, gauh duqv longx dongh wuov Aa^ndam baamz zuiz wuov. Hnangv naaic, ninh longc Aa^ndam caux Yesu zoux nyei sic mv fih hnangv oc. Ging-Sou beiv taux naaiv i dauh mienh, Aa^ndam caux Yesu zoux nyei sic. Se gorngv Aa^ndam zoux nyei eix leiz mv maaih nor, mv maaih eix leiz nor, zoux nyei zuiz maaih huv jienv mingh, waaic jienv mingh, Yesu mv daaih baamh gen nor, mv maaih dauh duqv longx, mv maaih dauh duqv njoux. Ih zanc yie caux meih fih hnangv nyei oc. Mbuo mv haih zoux horpc jauv, mv maaih zoux horpc jauv. Yiem janx waac gorngv, Jesus Christ came into the world to be the love of God for us. He took upon himself the garments of our humanity. As a human being, he experienced hunger and found himself in need of nourishment and sleep. He could breathe like we breathe. He could hurt like we hurt. Mienh muoz, mv deix waac, mv deix Ging-Sou nyei waac se maaih eix leiz longx haic. Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, ninh zuqc mun, mv hnangv mbuo mun. Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, liemh tauv qiex mv haih tauv qiex, mv hnangv mbuo duqv, mv hnangv mbuo tauv qiex, mv hnangv mbuo tauv nor. Mbuo tauv mv nangc yuonh zungv haiz kouv aqv. Oix zuqc mingh buangh ndie-sai gorngv, tov ndie-sai bun ga'naaiv daaih mbuo zuqc sorqv jienv yiem oc, zuqc tengx jienv qiex yiem. Mv baac ndie-sai aengx maaih za'eix oc, ninh Tin-Hungh aengx maaih za'eix bun ndie-sai aengx zoux cuotv oxygen daaih bun mbuo nduonx nduonx nyei yiem wuov sorqv jienv topv jienv nqaang mbuo. Ninh mbuo zungv oix zuqc longc qiex tauv qiex. Yesu ni, ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, mv tauv oc, mv maaih qiex tauv. Ninh mv hnangv mbuo maaih qiex tauv. Ninh zuqc ndoqv nqorngv njiec, hngaqv njiec nqorngv, nzoih zunh loh, mbuox ninh Die nzoih zunh loh. Die, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv. Tov Die guangc ninh mbuo zuiz. Yesu ziouc gorngv naaiv waac, tov Die guangc ninh mbuo zuiz. Nzoih zunh naaiv, ndoqv nqorngv qiex daaux mi'aqv. Hnangv naaic ninh tauv qiex mv hnangv mbuo, ninh mv duqv tauv qiex. Ninh mun nyei jauv mv ndongc, mv hnangv mbuo, mbuo mv ndongc ninh mun. Mbuo jangx daaih naaiv, ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv, diev nyaiv nyei jauv, zuqc mienh saax yaiv ninh nyei, mbuo mv ndongc ninh. Yietc dangh, yietc gouv dorn mv ndongc. Hnangv naaic, mienh muoz mbuo zuqc jangx jienv Ziouv Yesu zoux nyei sic gauh hlo jiex mbuo, gauh kouv jiex mbuo. Naaiv mbuo zuqc jangx taux ninh, zuqc hnamv taux ninh se weic naaiv baeqc baeqc nyei zingh nyeic. Setv mueiz oc, bun mbuo cuotv daaih zorqv naaiv norm zaanv nyanc, naaiv norm zaanv yaac maaih njuov yiem jienv zaanh nzuih gu'nguaaic nyei caux jienv. Yietc laanh zorqv norm daaih aengx daaux nqaang zueiz jienv, oix zuqc jangx taux Ziouv, Ziouv Yesu, liuz weic ninh zoux peix fuc haic nyei sic, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Mienh zorqv ninh nyei sin ding yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei diemv-diemv nziaamv yaac tengx mbuo teix zuiz. Bun mbuo cuotv daaih zorqv, cuotv daaih zorqv yiem bung nyei cuotv bung daaih liuz zorqv yiem bung bieqc bung zueiz oc. Yiem bung nyei bieqc cuotv bung daaih zorqv liuz, bieqc bung zueiz oc. Taux mbuo dongh wuov nyanc hopv wuov deix oc, cuotv daaih zorqv oc. Meih mbuo haaix dauh mv aapv oc, gorngv maiv gaengh lorz ziangh hoc, haiz maiv gaengh oix nyanc hopv yaac mv deix nyungc oc. Gorngv meih mbuo eix duqv nyanc aengx duqv hopv nyei, oix zuqc hopv nyei nor, naaiv yietc zungv cuotv daaih zorqv. Ninh mbuo gauh longx jiex dongh wuov mv nyanc oc. Naaiv se mv zeiz gorngv maaih leiz gorngv meih sienx Yesu oix zuqc hnangv nor zoux se nyanc duqv singx hnaangx. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou mbuo mv buatc maaih gorngv taux hnangv nor. Liuz bun cing gorngv, gorngv mbuo sienx Yesu nor, gorngv yiem mbuo nyei hnyouv hnangv oc, mv baac nyanc yaac hopv mv dorngc hnangv nor, mbuo nyanc duqv nyei, bun mbuo zorqv nyanc zorqv hopv duqv nyei. Haiz gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh eix leiz nor, yaac mv gaengh nyanc yaac duqv nyei oc. Hnangv nor, se bun cing hnangv nor. Naaiv norm zaanv se maaih ei yiemc maeqv oc. Ninh zoux ziangx naaiv, naaiv bung ga'hlen naaiv deix dix naaiv liuz mbuo maeqv gu'nguaaic kuaaiv se diqv dien ba'yaang hnangv, maeqv cuotv mienh mbuo zorqv njuov cuotv daaih nanv jienv liuz, mbuo daux gaux liuz nyanc njuov. Liuz dangh mbuo aengx maeqv ga'ndiev kang daaih liuz, mbuo aengx daux gaux liuz mbuo hopv wuom oc. Norm zaanv se hnangv nor oc. Janx zoux daaih mbienc gau oc, bun mbuo laengz zingh zoux nyei mienh oc, bun mbuo haih duqv hnangv naaiv duqv longc hnangv. Mv zeiz naaiv zinh ndaangc mbuo mbenc singx hnaangx nyei mienh gong gauh camv deix. Ih zanc nyei ziangh hoc mbenc singx hnaangx mienh gong zuqc nyei, mv zuqc la'nyauv haic, se hungh hec nyei. Zinh ndaangc yie yaac duqv mbenc jiex nyei. Zinh ndaangc wuov, oix zuqc zorqv mv deix zaanv daaih ndongc naaiv, diqv dien, ga'ndaauv hnangv diqv dien. Liuz aeqv, duqv daaih donv nzuangx wuov naaiv gienh liuz aeqv, zorqv wuov wuom, biouv wuom daaih dox. Dox naaic corc haih njiec camv njiec doqc yaac mv bieqc ndongc. Oix zuqc longc nyungc ndongc wuov, ga'hlen ninh maaih diqv dien nzuih nor, ngau wuov liuz aeqv, maaih yietv nanv ninh cuotv fih ndongc nyei huing, nanv jienv mingh oc, ninh cuotv daaih fih hnangv nyei. Aeqv, liuz njuov naaic caux ganh za'lengc maaih liuz zorqv betv daaih an jienv gu'nguaaic mbu'ndongx wuov norm dorngx hnangv nor bun mbuo zorqv njuov, zorqv zaanv. Naaiv Ging-Sou se daaih zinh ndaangc gorngv zorqv njuov, zorqv zaanv horpc Yesu zoux nyei se mbuox mbuo gorngv zorqv njuov zorqv zaanv. Loz-hnoi se mv maaih hnangv naaiv mbienc. Yesu caux ninh sai-gorx aqv, zorqv njuov, gengh njuov yietc norm njuov gaatv daaih liuz bun nqoi, yietc norm domh njuov, ninh mbuo Aa^me^li^gaa domh njuov wuov, njuov ndaauv wuov, gaatv daaih faix nyei bun nqoi nyanc. Nyanc liuz aengx zorqv zaanv daaih a'ngunc buom daaih hopv. Ninh aengx gorngv, mbuox yietc zungv, meih mbuo gunv hopv maah, gunv bun nqoi hopv maah, naaiv se yie nyei nziaamv. Hnangv naaic, Yesu gorngv mbuox gorngv naaiv biouv-wuom div ninh nyei nziaamv. Mv deix njuov beiv ninh nyei orv, wuov deix njuov beiv orv, wuov deix wuom beiv nziaamv. Baamh mienh gorngv mbuo hopv nyanc mienh nyei orv, hopv mienh nziaamv se dongh naaiv, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv se ninh mbuo gorngv oc. Mv baac mbuo hiuv duqv Yesu zoux naaiv mbuox mbuo nor, mbuo ei jienv zoux mv dorngc. Mbuo yaac mv nyaiv oc, mbuo yaac mv zeiz nyanc orv, mv zeiz nyanc hopv nziaamv hnangv nor. Naaiv se a'ngunc wuom oc, a'ngunc biouv-wuom dongh wuov grape oc, wuov purple grape nyungc wuov, dongh wuov biouv-mbuov nyungc nyei wuom, biouv-wuom. Liuz mv deix njuov se ganh ca'lengc longc ganh nyungc njuov zoux daaih. Ninh mbuo zorc ndie jienv ziepc nzaangc jaax nyei yiem naaiv njuov gu'nyuoz, naaiv norm biouv-dorn naaiv, maaih ziepc nzaangc jaax yiem njuov nyei. Naaiv se zoux, naaiv zoux formx wuov Christian bookstore wuov daaih, Christian bookstore. Naaiv yiem ninh mbuo yietc norm maaih ziangx zorngh zoux, yietc norm company zoux cuotv daaih nyei njuov, caux jienv zaanv nor. Naaiv mbuo yietv nzengc naaiv, yie zuqc order daaih bun mbuo nyanc, bun mbuo hopv. Se mbuo ziangh mborqv nyei 500 nyei fai 1000 nyei norm zaanv nyei mbuo nyei mborqv nyei, maaih 100, 200 ndorn nyei dorngx maaiz, zuqc maaiz hnangv nor. Mbuo laengz zingh oc, zorqv daaih zueiz jienv liuz aqv, mbuo jangx taux Yesu oc, zorqv betv cuotv daaih oc, betv waaic pa'yaangh daaih ndaangc liuz, zorqv njuov cuotv daaih nanv jienv oc. Liuz aqv, mbuo daux gaux oc. Mbuo daux gaux liuz aqv, nyanc njuov. Mbuo daux gaux liuz nyanc njuov liuz aqv, aengx dangh mbuo daux gaux liuz nyanc hopv wuom, betv wuov kang oc. Nor mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo mbuoqc horngh haic Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, zungv maiv maaih waac gorngv nyei duqv taux nyei sic. Za'gengh Ziouv zoux daaih bun yie mbuo ceix fuqv haic. Yie mbuo ih zanc, yie mbuo m'jangc sieqv, meih nyei naamh nyouz, meih nyei fun-faqv, meih nyei dorn nyei sieqv duqv hopv mv deix wuom, duqv nyanc deix njuov se Ziouv bun yie mbuo hiuv taux Ziouv nyei sin. Ziouv zoux naaiv bun yie mbuo duqv ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv bun sai-gorx mbuo nyanc, gorngv beiv taux meih nyei sin. Ih zanc yie mbuo mbenc daaih yaac bun yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv nyanc yaac, m'jangc sieqv duqv nyanc yaac beiv taux meih nyei sin. Ziouv aac, bun yie mbuo dauh dauh hnamv taux naaiv oc. Norm ziangh hoc lengc jeiv nyei jangx taux Ziouv Yesu nyei sin, Ziouv Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax wuov. Ih zanc bun mouz dauh oc hnamv taux naaiv liuz mbuo zungv nyanc oc. Dorh ziec Ziouv mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo fungx bun Ziouv yaac tov Ziouv yaac bun mbuo nyanc nyei fuix duqv nyanc, fuix duqv hopv. Dorh ziec oc mbuo nyanc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, mbuo nyanc njuov oc. Yietc zungv nyanc nyei njuov mbuo aengx hnamv dangh liuz mbuo jangx taux Yesu nyei nziaamv. Liuz mbuo hopv naaiv deix wuom oc. Aengx maeqv ga'ndiev yiemc daaih liuz hopv wuom oc. Mbuo daux gaux liuz hopv oc. Maeqv daaih liuz zuov jienv daux gaux liuz dongh nzoih juangc duqv hopv oc. Fih hnangv nyei dongh dangh hopv. Zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec haic nyei en, Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic, zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv njiec baamh gen bun zuqc baamh mienh ding yiem ziepc nzaangc jaax, se Tin-Hungh ganh mbenc ziangx hnangv naaiv zoux nyei eix leiz bun yie mbuo sienx kaux meih nyei naamh nyouz dauh dauh maaih hiuv duqv norm eix leiz, duqv norm jauv, hiuv duqv diuc jauv zoux, ei Ziouv nyei waac zoux. Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo, Ziouv Yesu ganh njaaux yie mbuo nyei waac. Naaiv zanc deix biouv-wuom yie mbuo hopv div Ziouv Yesu nyei nziaamv, buo nziaamv liouc cuotv daaih nzaaux yie mbuo zuiz, yaac zuqc yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc nzuonx. Ih zanc yie mbuo duqv hopv nyei, yie mbuo jangx taux Ziouv, tov Ziouv bun yie mbuo puix duqv nyanc, puix duqv hopv. Dorh ziec Ziouv oc, mbuo daux gaux, mbuo yietc zungv hopv deix wuom, mbuo domh nzoih hopv oc. Dorh ziec Ziouv, Tin-Hungh Ziouv aac, meih bun yie mbuo maaih ziangh maengc, yie mbuo yietc zungv zungv oix hopv oix nyanc singx hnaangx oix hopv singx wuom. Ziouv bun yie mbuo nyanc nyei hopv nyei zungv puix duqv Ziouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux nyanc singx hnaangx nyei eix leiz. Liuz mbuo hopv nyanc nyei bun tengx yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux, bun yie mbuo sienx fim hlo faaux, puix duqv Ziouv Tin-Hungh Yesu longc yie mbuo zoux meih nyei Njoux Ziouv, longc yie mbuo zoux meih nyei naamh nyouz oc Ziouv. Dorh ziex haaix zanc yie mbuo dengv Tin-Hungh, Singx Dorn nyei mbuox daux gaux, weic mbuo nyanc singx hnaangx. Aamen. Hnangv naaiv mbuo nyei Ging-Sou nyei waac yietc zungv mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Mbuo ei jienv zoux, ei jienv nyanc, ei jienv hopv nyei oc. Ging-Sou nyei waac mbuo setv mueiz mi'aqv. Liuz jiex daaih mbuo